Cuairt Aintín in Nua-Eabhrac. An bhí seo caite, bhí síle agus an mothair máire site a sábhín só os cúir na telefíse. Ag a hochtachlog críalú an chlár lotto. Baróbar gur hit máire a leige nuair a tháinig Nua-Eabhracaí i níos ar scáilán. Bhí si win na muice. Cheol síle takes chuig a Aintín bríd in Nua-Eabhrac. Dúirt sí le gur an cranchar náisiúnta buite ag a mothair. Bhí árasán aice a lár na carrach. Bhí bríd ansásta gur bhua a ddrifúr an cranchar náisiúnta. Bhí siad idir dhá chóile faoi cad a dhéanana díos leis an airgid. Watha siad go mo cheart chomh rud éige na thuairt go charannachtaí. Bhí fún ar an mothair teach nó a cheannach. Deiridh hir, bhearta siad toras a thuairt ar bhríd. Caiicí sin na dhéisin dáirda siad a seolta ló go America. Bhí an dhríon a scoilte na gloch. Thug sé breis agus huair a chléigearú ceann scríbe a bhaint amach. Bhí siad tarseach tréachta tnáte agus bhí sceitmíní orthú bríde eicáil. Tá árasán gulanta ag bríd a lár na carrach. Dis siad béle blasta an sin. Bhí ocras an dawnarú hééis an toris. Ina dhéisin, chuaigh siad ar thiúlóid timpeall na carrach le lán a go súl bhaint as na chiantais a bhí le feiceáil. An lán na dhéisin, chuaigh siad ar thoras bus timpeall na carrach. Thug siad toras ar stochhvallartán Nua-Eabhrac ar shráid Bhála. An sin thug siad Cuairt ar láthair bhean fómhair 2001. Tar éis lón chuaigh siad a siúpadóireacht in Macy's. Ní raibh pín rua fáca acu.